journey of the river shown in these pics from mountain to the sea. Now we'll start with the topic of how does the water becomes dirty on page number 105. What are the reasons for the water pollution? This how does the water becomes dirty का मतलब क्या है, पानी के अंदर pollution कैसे आता है? This is the water pollution. The topic is about water pollution. Now you can see in the picture that the river flowed near many villages, towns and city, and the people use the river water in different purpose like washing clothes, bathing animals and cleaning utensils. Thus the river is not the same like when it was in the beginning. Many of these activities made the water dirty. The water in the river kept changing as it flowed through the various places. Water in ponds and lakes can also become dirty due to similar reasons. From where do you get your drinking water, a river or a lake? Do you think that like the river in the picture, your river or lake can also be affected? Now, here the reasons for the water pollution are that washing clothes, bathing animals, cleaning utensils. That means for all the purpose the river water is used. And the river, when it originates from the mountains, it flows through many villages, many towns, and many cities before it reaches the sea. That means the journey of the river from mountain to the sea is pretty long. It has to travel long distance to meet the sea. तो जैसे जैसे वो विलेजेस और शहरों की तरफ आती है वैसे वैसे जो पोल्यूशन लेवल है वो पानी के अंदर बढ़ता जाता है, बिकॉज हम सारे वेस्ट उसके अंदर डालना शुरू कर देते हैं। सारी एक्टिविटीज़ जो हम करते हैं तो वो सारा गंदा पानी हम नदी के अंदर ही डालते हैं, और जैसे जैसे ये पानी आगे बढ़ता जाता है तो नदी में और आगे जो भी पानी होता है, जहाँ से जो पोल्यूशन फ्रॉम द पॉइंट वेयर द पोल्यूशन वाटर पोल्यूशन स्टार्ट्स, तो आगे जो भी पानी होता है वो सारा पानी नदी का पोल्यूशन polluted हो ही जाता है, because the river water keeps on flowing. So that flowing water carries all the impurities, all the chemicals, all the garbage with it, and the remaining water of the river also starts get polluting. तो these are some of the reasons. So इसी तरीके से जो लेक्स हैं, पॉन्ड्स हैं विलेजेस के अंदर, वो भी इन्हीं रीजंस के कारण जो है पोल्यूट हो सकते हैं. So, from where do we get the drinking water? As you all know, in Surendnagar, there's only one dam, that is Thodi Taja Dam, from where we get the supply of the drinking water. So, in our Surendnagar also, you can, if you might have been to the dam, you might have seen there also people washing the clothes, vehicles, and they also take a dip in the water on some of the holy days. So, we also keep on polluting the water, and the same water is then supplied to us for drinking also. So obviously the water is polluted only. Now do this. From this activity, you will need to bring certain things from your home. You will find most of these things in the kitchen: salt, sugar, haldi, flour, baking soda and dal, about a half a tablespoon each. Lemon juice, soap water, sharbat, oil, also about half a tablespoon each, 5 to 6 glasses or bottles. Now here, this is the next topic, which is the solubility of substances in water. That means what is the meaning of solubility of substances? मतलब कौन कौन से चीज़ें हैं जो पानी के अंदर आसानी से घुल जाती हैं और हमको पता नहीं लगता है. So this next topic starts with the solubility of water. So for this, there's a small experiments that you can do at home also very easily. You have to take certain things like salt, soak sugar, haldi, that is turmeric powder, flour मतलब कि आटा है, बेकिंग सोडा है, दाल है, और सब हाफ हाफ टेबल स्पून लेना है. 5 to 6 ग्लासेस लेने हैं. लेमन जूस लेना है, सोप वाटर है, शरबत है, ऑयल है, ये सारी चीज़ें आपको लेनी है, विच आर इजीली अवेलेबल इन योर हाउस only. And with that, add one things in each and start stirring it. You will come to know
which things are soluble in it or not. Now let us see what will you do. Now what we have to do next with all these things that we have collected. Fill about half of each glass or bottle with water. 5 to 6 glasses or bottles, whatever you take, you have to fill them half. Fill them half, whether it is glass or it is bottle. Make sure that all have the same amount of water. The water that you fill either in the glass or in the bottle should be of same amount. किसी में ज़्यादा किसी में कम ऐसा नहीं, सब में एक समान पानी भरना है. Now one by one put each of the things in the water. Now add one thing in the water. For example, haldi in the first glass, oil in the second glass, and soda in the third glass. Stir with the spoon and see what would happen. Write your observations in the table that is given on the next page 106. Now keep on adding in one glass, add one thing in second glass, add second thing in third glass, add third thing. The same way 5 or 6 glasses that you have filled with the water, one thing you add and stir it properly, and then you see what happens, and you have to write those observations in the table that is given on the page 106. Now dear children, here I will show you some of these things like sugar, salt, haldi, flour, ये सारी चीज़ें और दाल है, ये सब में आपको थोड़ा सा लेमन जूस है, ये सब में आपको अभी मैं 1 या 2 ही ग्लास में आपको करके दिखाऊंगी. अभी आई विल शो यू दैट व्हाट यू कैन observe after doing that. But before that, I'll explain this table and then we will do it. What do you observe? Put a tick mark in the right place. Children, I'll show you the experiment which all things get dissolved in the water and which all not. Now this is the glass I have taken. You can see this glass is half filled with the water. Now one by one I will start adding the things in the water. First of all, I will take a little bit of sugar. This is the sugar that I have and I will dissolve it in the water. Now let us see what happens. Now this sugar, I'll keep on stirring till it gets dissolved in the water completely. Let us see. Little bit of sugar is still left, so let it dissolve completely. But you can see that as the sugar is dissolving in the water, there is no change in the color of the water. It looks as it was pure and clean water. You can see the bottom of the glass also. So this is the clean water. There are no impurities in this water. So still you can see few grains of the, see at the bottom also you can see few grains of the sugar crystals that are still remain, which are not dissolved. So we'll keep on stirring till all the sugar gets dissolved in the water. Then after, first I'll show the things that gets dissolved in the water, then I'll add the things, because I'm using only one glass to show this. So I will add the things first which gets dissolved in the water, and then I will show the things or add the things in this water which doesn't dissolve in the water. So only few granules of still sugar are left to dissolve, but let it remain. And now we'll move on to the second thing that we have to, second component that we have to add, which get dissolved in the water. Now dear children, you can see that I have added the sugar, but still the you can see the water from here also. It looks as it is. जैसे पहले plain water था वैसा ही अभी भी water का color है. कोई भी change इस sugar के dissolve करने से पानी के अंदर नहीं आया है. So this way there are many impurities also which are dissolved in the, though the water may look clean, but there are certain impurities that might have dissolved in the water which are not visible. Now I'm going to add a little bit of salt in this. Now this is the salt that goes into it. Now you can see the salt inside this water. You can see it clearly that there is a salt in this water. ये देखिए नीचे जो दिख रहा है white white, that is the salt. तो ये पानी इतना clean है अभी कि हमको इसके अंदर पता नहीं लग रहा है कि sugar dissolve हो गई है. अब हम इसमें salt dissolve करते हैं. Now the salt is completely dissolved in the water. तो अभी भी जो पानी का कलर है आप देख सकते हैं कि पानी का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है. जैसे पहले था वैसे का वैसे ही अभी भी है. थोड़ा सा शुगर और सॉल्ट रह गया है, उसको हम डिसॉल्व कर लेते हैं. अब ये दो चीज़ें हमने देखी. अब हम इसके अंदर तीसरी चीज़ जो डालेंगे वो है लेमन जूस. हम उसको डाल के देखते हैं कि उससे कलर चेंज होता है कि नहीं होता है. सो लेट्स फर्स्ट स्क्वीज द लेमन जूस.
Now in this, from this plate, I'll add few drops of, this is, you can see the lemon juice is there. I'll add few drops of lemon juice to it. And again you can see here नीचे जब lemon juice किया है, at the bottom you can see there's a little bit of change in the color. थोड़ा सा dense लगता है, but once we stir it again, you can see this. अभी भी पानी के कलर में हमको कोई भी चेंज, हल्का सा लेमन जूस डालने से बहुत लाइट चेंज कलर आता है. अगर हम ज़्यादा क्वांटिटी में डालेंगे तो दिखेगा. अभी आपको इसके अंदर ऐसा दिख रहा होगा, लेकिन एज सच वी व्हेन वी सी द वाटर यू वॉन्ट बी एबल टू सी. आई विल शो यू लाइक दिस. ये देखिए, ये ग्लास के अंदर आपको दिख रहा है थोड़ा थोड़ा सा जो है वाटर के अंदर लाइट येलोइश कलर या बहुत लाइट कलर जो है चेंज हुआ है वाटर के अंदर. अब ये सारी चीज़ें जो थी जो पानी के अंदर डिसॉल्व हो गई. अब नेक्स्ट वो हम ऐसी चीज़ लेंगे जैसे कि हल्दी है. जो हल्दी पानी के अंदर डिसॉल्व हो जाएगी, लेकिन उससे थोड़ा सा कलर में चेंज भी आएगा. सो विल ऐड सम हल्दी. हल्दी के साथ मैंने थोड़ा सा मिर्ची पाउडर भी लिया है, तो हम ये दोनों चीज़ें एक साथ ऐड करते हैं. एंड देन विल स्टर इट. Let us see what happens now. You can see the change in the color. अब हल्दी डालने से पानी कैसा हो गया, पूरा पीला हो जाएगा. और मिर्ची भी डाली है थोड़ी सी, इसलिए पानी का कलर थोड़ा रेडिश और थोड़ा येलोइश ऐसे हो गया. दिस गेट्स कम्प्लीटली डिसॉल्व इन द वाटर, बट द कलर ऑफ द वाटर चेंजेस. अभी तक जो हमने चीज़ें कंपोनेंट्स वाटर के अंदर डिसॉल्व किया, जैसे शुगर, सॉल्ट और लेमन जूस है, उससे शुगर और सॉल्ट से तो पानी के कलर में जरा सा भी फर्क नहीं आया. पानी का कलर वैसा का वैसा ही रहा. बट दिस हल्दी और द turmeric powder that we have added, it is dissolved in the water, but the color of the water has changed. Now here you can see there are two types of things we get in the conclusion from this, is that once the solubility which the substances that get dissolved in the water but the color does not change, तो और एक ऐसे substances जो पानी के अंदर dissolve हो जाते हैं और उनमें कलर भी change होता है. तो जो impurities पानी के अंदर dissolve होके उसका पानी का कलर change करती है, उनके बारे में हमको पता लगता है. लेकिन there are certain impurities which get dissolved in the water without changing the color of the water that we cannot come to know. तो ये सारी चीज़ें तो dissolve हो गई. अब हम इसके अंदर आटा डालेंगे तो आटा डिसॉल्व नहीं होगा. ये आटा है, आटा इसके अंदर डाला तो ये जो हम देखेंगे तो ये जो है इसके अंदर ऐसे डिसॉल्व नहीं होगा. ऐसे देखिए, इसका पूरा पूरा इसमें आपको क्लियरली वैसे दिखेगा नहीं क्योंकि पानी पीला हो गया है, लेकिन इसके जो है लम्प्स हो जाएंगे और थोड़े टाइम बाद ये जो है आटा नीचे बैठ जाएगा. अब लास्ट में हम इसके अंदर डालते हैं ऑयल, डालते हैं थोड़ा सा, और देखते हैं ऑयल का क्या होता है. ये ऑयल है, ये ऑयल को हमने पानी में डाला. अब देखिए, ऑयल को जैसे ही हमने पानी में डाला, इट स्टार्ट्स फ्लोटिंग ऑन द वाटर. यू कैन सी द ड्रॉप्स ऑफ द वाटर दैट आर फ्लोटिंग ऑन द ऑफ द ऑयल दैट आर फ्लोटिंग. अब ऐसे इसको हिलाते हैं, देखते हैं क्या होता है. लेट अस सी. देखिए, हमने हिलाया, उसके बाद भी क्या हुआ, ऑयल जो है वो पानी के ऊपर आकर फ्लोट करने लगा. यू कैन सी दी स्मॉल स्मॉल बबल्स जो आप देख रहे हैं वो सब ऑयल के हैं, which does not get mixed in the water. Oil doesn't mix with water. तो ये जितने भी बबल्स आपको दिख रहे हैं ये सारे जो है ऑयल के हैं. दैट मीन्स ऑयल डिसॉल्व नहीं हुआ इसके अंदर. ऑयल स्टार्ट्स फ्लोटिंग ऑन द वाटर. यू कैन सी दिस लवली क्रिस्टल्स ऑफ द ऑयल. ये पानी येलो है तो ज़्यादा अच्छे से आपको जो है ये क्रिस्टल्स ईजिली दिखाई दे रहे हैं. सो डियर चिल्ड्रन, you can come to know that there are certain impurities which get dissolved in the water and there are certain impurities which don't get dissolved in the water. तो बहुत बार हमको पता ही लगता है कि पानी देखने में साफ लगता है, लेकिन उसके अंदर बहुत सारे impurities ऐसे होते हैं जो soluble होकर मिक्स हो जाता है. इसलिए हमेशा when you drink water, so drink pure water after boiling and filtering. So dear children, I hope you can also do this experiment at home. You can see these lovely yellow crystals of the oil that are floating on the top. The whole layer of oil has come on the top, which has not got dissolved in water. Now we move on to textbook. Move on to page 106, where we have to write the observations of what did you observe by dissolving the things. First is the things that dissolve in water, did not dissolve in water, color of water changes and color of water does not change. So this is your sugar dissolved in water, color does not change. Salt dissolved in water, color does not change. Lemon juice dissolved in water, color does not change. Normally the color does not change. If you add too much of lemon juice in little water, then sometimes the color may change. Haldi
Dissolved in water, color changes. Soap water I have not shown you, but when you dissolve it dissolves in water, but the color does not change. Then flour will not dissolve in water and color will also change. देन दाल, आई हैड नॉट एडेड द दाल, बट दाल तो आपको पता ही है कि पानी के अंदर घुलेगी नहीं और कलर उसका चेंज होगा नहीं. शरबत पानी के अंदर इजीली घुल जाता है और कलर भी चेंज होता है. अगर रोज़ शरबत होगा तो रेड या पिंक कलर का होगा, लेमन होगा तो येलो कलर होगा, पाइन एप्पल होगा तो येलो कलर होगा, रॉ मैंगो होगा तो ग्रीन कलर का शरबत होगा, तो कलर विल ऑल्सो चेंज. देन बेकिंग सोडा, जो खाने का सोडा होता है, कुकिंग सोडा, दैट ऑल्सो गेट्स डिसॉल्व इन वाटर एंड लिटिल बिट ऑफ कलर. Color will not change while adding the baking soda. Then oil, mustard तेल or any other oil, मैंने अभी आपको groundnut oil बता के दिखाया. Color will not change and the color of water changes. अगर mustard oil है या तिल का oil है तो water का color change होगा, लेकिन groundnut oil होगा तो water का color change नहीं होगा. Depending upon the oil that you add, accordingly the color of the water will change or not. Depends on the type of oil. Mustard oil because क्योंकि बहुत dark yellow कलर का होता है तो उससे भी हो जाता है. तिल का तेल भी जो होता है, जो अगर काले तिल का होता है तो बहुत डार्क कलर का होता है, तो उससे भी पानी का कलर चेंज हो जाएगा, लेकिन ग्राउंडनट ऑयल से पानी का कलर ज़्यादा चेंज नहीं होगा. Now we have to write on the basis of the observation tell, do all the things dissolve in water? No, सारी चीज़ें पानी के अंदर dissolve नहीं होती हैं. Does the color of the water change always change and each material is added? No, the water of the color every time does not change. Did oil dissolve in water? No. How can you say that whether it has dissolved it or not? Because it starts floating on the top of the water. It floats on the water. That is why we can come to know that it has not got dissolved in the water. Color of the water may not change even after some things are dissolved in it. Would you say that these things are absent in water? No, we cannot say that these things are absent in water. लेकिन वो dissolve हो जाती है, इसका मतलब ये नहीं कि पानी के अंदर वो चीज़ नहीं थी इसलिए वो घुल गई, ऐसा हम नहीं कह सकते. Now we move on to page 107. Think. Do all the things dissolve in water easily? From where they from them many things like stones, plastic, chalk, garbage, etc. dissolve in water, then what would happen? Some of these are kept can be very harmful for our body. Hence it is important that we purify the drinking before we drink it. One of the best ways is this, to boil the water. If for some reasons this cannot be done, then you can think of some other ways to clean the water. Now we have to find that, see, so with this experiment that we did right now, we can come to know that there are certain things that get dissolved in water, so the impurities are not seen. So we should first, when we want to use the water or we want to consume the water for drinking purpose or for cooking purpose, we should always first purify the water, clean the water, and then only we should use it. So one of the best ways to clean or purify the water is the boiling of water. You will boil the water for some time, then all the impurities gets removed from the water. And the other method can be filtration also. Then you can add the chlorine tablets to clean the water. You can add the alum, जिसको हम फिटकरी बोलते हैं, उससे भी हम पानी को साफ कर सकते हैं. So there are many methods of cleaning the water. फिर आजकल सबके यहाँ एक्वागार्ड जो फिल्टर प्लांट्स आते हैं छोटे छोटे, वो सब ने यूज़ करते ही हैं घर में पानी को क्लीन करने के लिए. So there are different ways to clean the water. बट सबसे आसान तरीका है बॉइलिंग और फिल्टरेशन का और क्लोरीन टैबलेट्स को या एलम को ऐड करने का. नाउ नेक्स्ट इज ड्रॉ द पिक्चर्स शोइंग एनी टू वेज ऑफ प्योरीफाइंग द वाटर. सो यू हैव टू ड्रॉ द पिक्चर टू शो हाउ यू कैन. फर्स्ट इज आई हैव रिटन इज बॉइलिंग हियर एंड फिल्ट्रेशन. बॉइलिंग और फिल्ट्रेशन में से आप कोई भी एक यूज़ करके दो पिक्चर्स आप यहाँ पे शो कर सकते हैं. एक छोटा सा गैस स्टव, उसके ऊपर एक वेसल रख के यू कैन शो द स्टीम कमिंग आउट, दैट मीन्स बॉइलिंग ऑफ वाटर. और यहाँ पे कोई भी पिक्चर इसके अंदर जो है एक सीव रखे या एक छलनी रख के पानी छान रहे, ऐसा आप पिक्चर कर सकते हैं. सो दैट यू कैन डू इट. Boiling and filtration, you can draw the two pictures, and here the 1, 2, 3 and 4 lines are given, and these lines you have to explain both the methods in two lines. What in just 2 lines you have to explain what did you do for boiling and what did you do for filtration. This whole last question is your homework. What you have to do it in your textbook. Now dear children, whatever we have done in the textbook, you have to write everything in the textbook. Now we'll start the
workbook part of this lesson. Hope you all have enjoyed this explanation part and understood many things about the river. So I hope, dear children, next time when we go and near a village, in a village, and if we see the river, please don't throw any garbage, any plastics, or any waste into the river, because it pollutes the river, and the water animals or the aquatic animals that live in water gets harmed by that, and they may die also because of it. So dear children, we should always try to save our natural environment, which is gifted by the god. So till we meet on the next turn, till then, bye bye. But we'll start with our workbook part in the next video. So till we meet on the next turn, till then, bye bye. Keep safe, keep happy, keep healthy. Bye.